Sifusele apostoli, sifusele nakwemali, sifusele kinabini, bobabe, abomali, labasha, na sondo skolo egameni likaJesu. Ngiyakufusela bazalwane egameni likaJesu namhlanje ngiyaphila kodwa. Ungaphili kodwa simthandazele ngoba lapha siphethe yonke into. We have a package. Hallelujah. We have what? A package. So ufuna ungajila kanti uyagula. Jikele gula kwakho kanti uzofike la. Uthi yena uyinyanga lelapha engakaphathi lutho. Hallelujah. Ayiwaphathe makhathakhatha. Bathi inyanga. Wakwayibona inyanga engaphathe makhathakhatha. Lokusho ukuthi le nyanga lena ngilehlukile kuletinye tinyanga. Hallelujah. Usebenza kwayo kunemehluko. Hallelujah. Namhlanje ngifuna sikhulume nje nganalugama lelithi yini Loyesabako, usabani. Hallelujah. Ngoba kwesaba kuletha into letinene. Ufake abantu labanengi enkingeni lebathi bangangena kuto bangakhona ukuphuma ukuze kube nginyanga lokukhuluma mina. Because labantu behlelwe kwesaba. Awusho ukuthi kwesaba. Baba ngakhuluma unjani? Thani kwesaba. So saba ngalokho ukukhuluma nje ukuthi kwesaba. Okay. Kwesaba. Ingani mina ngikhuluma kakhulu kunani kanti ngibane. Kwesaba. Yini Loyesabako? Usaba. Yabona ngicela ukukhuluma ukuthi ngesondo lahlukana bavele badropha nje wathi talk about fear. Because there is fear lekhona lephethe abantu namuhla. Hayi la kangwane kuphela, but umhlaba wonke kunekwesaba. You see the fear of the unknown. Yes. Sisaba into lesingakayibona lesingayadi but siyesaba. Ngibonga ukuthi abantu labanengi ngeke bangene ekufeni letiningi because bayesaba. Kanti uNkulunkulu uthi kithi asisuwesaba. Hallelujah. Why athi uNkulunkulu asisuwesaba? Because uyathi ukuthi once wesaba hayi kunekulahleka ukulahleka emalini. Kunenla ugcina ungene khona just because wena njani uyesaba. Ngilifala indvodza ncane. Ungathi uNkulunkulu nakayibeka into vele kufuna bese kuba khona nofike ayinanadelele. Ithi le ndvodza mina ngisebenza kanyathi. Kunale indvodza lebesebenza nayo kanyathi. Bayithatha le ndvodza yosebenza eMozambique. Le ndvodza bafike bayiholela 25,000 eMozambique. Nayihamba le ndvodza ude yabona kuphethe nje bayitshela bathi le ndvodza lalela because kuyalo sokola lithatha lengathi likhulu kakhulu. Khipha abantu abakwestandini la kamastand emcashweni. Akubakhele ekhaya. Because wena uphule imali seyinjani iyabonakala. Ungathwala ishaka sangoma lo muntu. Wafika lokho sangoma wafaka umoya kwesaba. Bathe lalela. Nyalo Mozambique akudala. Bekulona ntakadembe le. Utawuphela. Thathana. Takusida lo. Uthe Shongwe lokukhuluma nawe lo muntu wafika le. Wayithatha le. Wangasalaleli baphathi le. Wafuna kushayisa umphathi ngegrade. Okay. Uyayicalela. Uthi lokho umuntu wahamba lokho umuntu kwamnika inhlavu nje. Wathi le inhlavu na ufika le nkantolo noma ngele disciplinary hearing ubona ijika phansi. Itafike ithathwe inyoni. Nangabe le nyoni ithatha le inhlavu, kasho ukuthi icala kude. Hayi ke athathe inhlavu. Adijike phansi, ifike inyoni ithatha. Because Satan uyenta lento yakhe ngasuthi uyabona mos. Utoklinga kuyo ubambelele because wena njani uyesaba. Hallelujah. Inyoni ifike ithathe inhlavu vele licala liphela. Athole amandla engathi hayi noma kanjani because lento lena hayi. Athathe imali athi angapheli bantwana. Satan akakutshela ukuthi nangu ufaka la kunemgodi lomunye lengugubhile ngala. Utawungena ku. Ngithini namhlanje ekseni ngithi anisuthatha uNkulunkulu akusise ngako nokunika sitha. Ngenxa yekwesaba. Hallelujah. Because kwesaba kukumutha lokulonako.
uthathe lolonako uhambe uyekalasha basale bantwana balamba umndeni wakho uhlupheke because wena njengemhloli noma njengenhloko yalomndeni uyesaba uphethwe kwesaba. Le ndoda lokukhuluma nawe wathi ngawuphelile umsebenzi womozambiki la kumatha akukhulumi ngemuntu nelole walalo umkakasiwa kuphi because wangena ini kwesaba wathatha info lemuntu elesikwa uNkulunkulu bekampesona just because wena njani uyesaba. Yini oyesaba kumina yakho na usaba lo mnyefike kwamuntu nje lokunemkeke emfundisi lo magesi negesi agezi insila nje emuntu wafike nje kwamtshela emagama watsilalela sake sikubone nalabantu ababo bangena emvasi bethu bantwana bagcina bo grade 1 abo standard 2 na ufunda kakhulu phela usugcina standard 2 awujuli standard 2 nakungadiyo funda standard 2 usho ukuthi bagcina la standard 2 wena bombani wena bese beyasuka kuthi sajuba nawe bekufaka ejubo kuyahamba ay usuke thini lapha kuwe ufuna ube manje uphakame boshuke uyabona kwesaba kwendalo uletha tifo letingagcina tikulele labanye tibakulele because uthethe lokusaba kwalomuntu akusabisa ngawo wakwemukela wena. Hallelujah. Ngithi labanye bafile namhla bangcwatsha because bemukele emagama eksachiswa bawemukela lamagama bawathatha bathi angiwo kanti phela kufuna sathi ukuthi sathane ngikunika imali. Hallelujah. Nasuna uNkulunkulu kakhulu ke nakabe bowulapha lomnyango lo angumcabanga ukuthi nje babe masile ungafika indvodza emsebentini ithi silelasi hayi vele ubasitoshile thina wena uselenjani silenjani wentenwe bese kuthi hayi sitake sikhonza abakapha ne truck kube kuflathela la mhlawumbe uvile nabo ukuthi kwesibani vele kuyayithela bathi wena njengemntwana kaNkulunkulu uthini uresponda uthini kulamagama alomuntu ngoba kufuna wena njalo wena uresponde kulamagama lakhulunywa kulomuntu uthi okay so ushito wena mina ngabona Jesu alengemthini eCalvary wachitha ingadi yakhe wathi ngaye wasusa konke ngahlengwa. Uthi Luka 10 verse 19 uthi ninikile amandla ukunyathela konke noma bofeqela noma inyoka noma ngabe yini lokathelwa uthelelwe wena uthi I've given you the authority. Oh yes Lord. I've given you what? The authority upon everything. Yini ke wena bese umbatha embrace kwesaba kanti uNkulunkulu lothi ke uNkulunkulu mina nginike ini emandla nemakhosi kwesaba bayawafikela akufikeli noma ke mhlawumbe akufikeli umuntu kuphela noma ngabe inkosi uhlele esitadeni sakho lesikhathitelako lesinemagolide lesinani but wesaba uyafika ungene ngekhathi. Nami David ekhuluma Psalms 23 uthi lapha verse 4 uthi noma ngihamba esigodini selithunile kufa angiyukwesaba ngoba wena unami uthi intonga yakho nedondolo lwakho wena njani lokho ngimdududa noma ngekangibona because uyathi ukuthi lokwesaba wena njani kuyafika. Yini lo esaba empilweni yakho mhlawumbe lo mnyu uzugula nje because wena njani uyesaba. Asesibukeni indzaba yemprofeti omkhulu lathi sakwendele lokuningi uNkulunkulu amelise imangaliso kodwa kwesaba bafika wathi nakufika nje kushumayela uye pulpit ufomele umuntu usende baphendukile abantu bonke bese befika kusaba. Yini lezi zekhona la usathemba uNkulunkulu wakho Elisha nawufunza emakhosi ekuqala chapter 19 but le nkulumo ngayicala ngala 18 but baba kufuna lo chapter 19 utangifundzela nje manje kulo 19 ufundzela from verse 1 utangcinela lapha ku verse 5 ngicela ukufundisa emakhosi ekuqala chapter 19 verse 1. Yes. Sihloko sithi Elijah entabeni iSinayi
Elijah enthabeni Sinai. Asesizwe kwenzelani enthabeni Sinai Elijah. Ahabi wefike wacocela Jezebel konke lokwasekwentiwe ngu-Elijah nekuthi bonke abaprofethi baBhali babulawa kanjani ngenkemba. Jezebel wathumela sithunywa ku-Elijah wathi, "Shangathi boNkulunkulu bangangibulala ngife, nangabe mina kusasa ngalesikhathi angakwendi kuwe lokho lokwende kunabaprofethi." Elijah wesaba. Uyahamba verse 3 manje. Elijah wena kanjani? Bathi la ngenda uyabona lo sonke ukuxoxela Jezebel ukuthi wendeni Elijah. Uyabona ukhona la kwendini. So lo uxoxela lo mkakhe Jezebel ukuthi hey Jezebel. Uyathi lo kwenceku lokuncedile lokutendile manje. Asiveke verse 3 uthini sisi? Elijah wesaba wabalekela ukusindisa impilo yakhe. Wathi kube efike eBerisheba kunakaJuda, wayishiya lapho inceku yakhe. Yena wachubeka wahamba uhambo lolwamthatha ilanga lonke aya ekhathi ehlane. Wefike wahlala ngaphansi kwesihlahla semthanyelo, wathandazela ukuthi asale asafela khona lapho. Wathandaza wathi, "Simakaze, sekwenele, sale uthatha uphila kwami, kude nengingcono ngabo kunabokhokho bami." Wathambalala lapho ngaphansi kwesihlahla semthanyelo, wadunywa buthongo walala. Masinyane ingilosi yafika yamthinta, yakhuluma kuye yathi, "Vuka udle." Hallelujah. Elijah lo umemethele indlala kuleli vele. Indlala yekanjani? Yafika. Wavala ntuli nje wathi ntuli aphethe ntuli. Unkulunkulu wena njani? Walalela into like ikhulumile icebo lenkosi. Elijah lo ufika sigaba sekwekuthi ubhejelwane nebaprofethi baBhali. Khona la Nthabeni isinali isikhuluma. Lithi iBhayibheli wababila 400 wabo. Wathi kahle kahle asebonakala ukuthi uNkulunkulu onguye babamba ngumuphi. Asesibone ukuthi uNkulunkulu lophendula ngemlilo ngumuphi. Lithi tabekwa kwabekwa umhlatshelo wangala wa Elijah. Wabuya kwabekwa umhlatshelo wangala webaprofethi baBhali. Lithi iBhayibheli laba prophets baBhali bayihlaba inkunzi bayibeka bakhala kuBhali wabo. Lithi bafike bacheka nje kwa Elijah. Uthi hey maja, noNkulunkulu wemsola keva. Lithi bakhala bathi sika nothing happened. Because bebakhona uNkulunkulu ongekho. Because uNkulunkulu wabeka badwe ngibo. So abengekho uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bambita laze layakhona la. Wasuthi ke Elijah, okay, it's enough guys. So nikanini chance. Listen iBhayibheli yena lokho umhlatshelo wentiwa wathi kuyisane emanti. Nithele la, thela nemanti la kwakho umhlatshelo abe mandeke. Listen iBhayibheli bawathela ngathembe 20 ngoba basho bathanda osaka sembona. Emanti angaka. Phela ngalo umlilo bekathi awokhelwa. Awuthatha umethisa ukhwebhela lo uNkulunkulu wakho ukuthi angikona nguye kufanele afuthise la. Akubakwethu mechiso la. Athi sina uNkulunkulu nini? Bathi yebo bathi yini uNkulunkulu wena ubekhuluma naye ke alayike la. Haleluya. Lithi iBhayibheli bakwena. Lithi wakhuluma kanye nje. Wathandaza umthandazo. Lithi iBhayibheli wehla umlilo ezulwini. Waqhaqhula konke. Akusala kalutho lithi kwashamsha umhlabathi. Ngoba uNkulunkulu wethu simkhonda uNkulunkulu ophendulayo. Lithi ke umuntu wami yini Loyesabako nangabe uNkulunkulu wakho uNkulunkulu ophendulako asingakaphendula aphendule ngemlilo. Haleluya. Nakaphendula aphendule ngemlilo. That's why phela ngale kumale bathi keep the fire burning because he knows that the fire must be kept burning. Hallelujah. Ngoba lo mlilo ongakabaswa ngibona nawo lo. Waba soNkulunkulu qobo wakhe. Wathi usike kiningi keep it burning. Hallelujah. Ngoba ebathi kusomlilo wathima kutaba nenkingi.
uthi ke Elijah no man sesiyendile uyafika lo kwamuntu lo and ungakafiki lapho ke uthi ke ulo ingcebo yakhe asuhambe suke ngaselwandle ukhona into lekufuna uyibona dashiya kuyala ngiyayiphoxa lesi Bible wakibeka lantsabeni wafika wathandaza ufaka inhloko yakhe athule wathandaza kwathi ngozana hamba uye ungaselwandle ngabona nje lifu bese uyabuya kujela lesi Bible wabuya wathi hayi bo wathube wathandaza wahamba wabuya thube wathandaza wahamba wabuya wasaka buya wathi ngibona nje kwelifana lokuthi yes Lord lokuncane kwathiwa hayi hamba utshela Ahabu aphuthume ngoba ifuna lenkulu kanjani lethi wagibela la hlafe Ahabu ngoba Ahabu lo uyinkosi Ahabu lo uyindoda yaJezebel wahamba lesi Bible uNkulunkulu wasita Elijah wakhwica noma kusifaya leti ngokuda kule bantu batsabo kanje yes this man was faster than the horse listen Bible wagijima kwenda lenkosi yagijima ihamba ngamahashi ngoba uNkulunkulu wayempowerish but lo kuyinkinga uNkulunkulu sasentele into letingaka ngikwesaba nje ukwenda ukhohle konke uNkulunkulu akwenzise kuwo kwesaba bayathi lesikhathi ngeke ukhuluma nje kwemfana ngabe nje ngabe ebuhlalo la kwemfana nje omncane kuthi yona baba wena noma siyona make wena uyangathi kahle mina uyabona ngizenda hayi ungene ngijulayo Nkosi yami kanti phela sithandazana la Shalom wabona ngathi vile kuthi nawe la sinawe la le kumasa ingene njani wabona mfano uNkulunkulu wakho aseShalom ngoba bathi na uNkulunkulu bakuphi kuNkulunkulu uphelo wakho lokuthola la Shalom lokuzishwe ngaye why uvalo lungene kuwe emagama nje kwentombazanyana nje lesi Bible bophethe bakasuka ngoba bakhoze baleleni lapha ndinge ukuthi uNkulunkulu ophezulu konke bakhuluma iqiniso balele but watasuka because the spirit was not the spirit of God but the spirit of amadlozi wawukhasa lo moya babuka abantu abambopha ngoba sitha njalo nakwendeka into lekhulu labantu sathana kajabule ulwa nanathi sibantwana baNkulunkulu why usatshiswe into lelincane nawo boyizwana umtshelezwana nezwana lalela sisi thina umsebenzi wasiphelele awusibuke sibahle kwakho mina ngisebenza bazalwane angisebenza ngifike nje kamnandi but angesaba haleluya because yinsizathu ngiyamathi leli ngimkhondayo yinsizathu ngimbonile angikeva ngaye ngoba kukhona ukuthi uve ngaye ungama uve ngaye uNkulunkulu ukhona nangabe useve ngaye asuzame ukuthi funa ukuthi sele ukuthi wena uNkulunkulu umbone umadi ngoba uNkulunkulu umbona ngale tento takhe la ngoba iBhayibheli lithi methembe lithi futhi ube kulokholwako lithi sandla sokwemukela ngilesekukholwa lithi ke la iBhayibheli asenza la kulo 19 ngoba ngifuna kulanza ngale ukuthi kwendekeke lithi ke afika lekhaya uthi hey Jezebel yabona into lento lo Elijah le hayi phela lento lenkulu bese kayena futhi ukubulela nabaprofeti babhali ngo400 lithi bathatha behlisele emfuleni iKishoni lelisile leverse iKishoni bakhukhubile bahamba bonke baphulawela lo mfula lo iKishoni baprofeti babhali uthi ke ahabe ubabulele lo baprofeti babhali baprofeti babhali phela beta nabana Jezebel because Jezebel akakhona Jezebel ugana Ahabi nje yena ufuna ukuthi ngazi ukuthi ungahlanganiswa lamandla akhe lanawo ngala kabhali nala kaNkulunkulu kanti kunelibila lihlangana ngiko phela naba abaFilisti nakathatha umphongolo kaNkulunkulu lithi iBhayibheli bawuthatha bawufaka ethempelini labo uNkulunkulu babo haleluya lithi nabavuka ekuseni bakhanze Dagona way akugcwe phansi kwalo mphongolo ozumelwana awu Dagona njani ukuthwa njani phansi kwalo mphongolo hayi ngeke mina ngimelana nalomnye uNkulunkulu hayi sibamthathe Dagona bathi hayi nani mhlambe kube mistake
bambuyisele eDagona wathi ke uNkulunkulu alanda mina ke ngilalela ukuthi nakunama ngifundisa koDagona lithi waDagona washuphuka ngisho bamangala bagcina bathi hayi lento lekufuna ihambe la ngoba ngathi kunenkinga babona ukuthi kunenkinga la ngithini yebazalwane uNkulunkulu lesihambana nalezi kuphethe ngiyathi mkhulu kanganani kwakho nje ukukholwa kuye akadzingi lokanani dzinga nje faith yakhe uthi wena umthembe baba nangogo nangwekafakaza niyeva kusilo mthandazo wagogo nalokuthemba umise ahead of eligogo kweko bakathandaza ngasikungiselele funeral yakho nyana manje lo siyahlanganisa ibazalwane sifihla nje gogo enjani kuthi nakhulunywa naye bangalaleli bathi gogo ayizohamba njengabo bonke njengasemihleni yonke ngoba kukhona ukuthi uhamba ujwayele uthi wena hayi mina ngihamba njengabo bonke njengaSawuli ngifuna ukuthi njenganayindoda naye lebayokungazalwa uNkulunkulu Samson leyathi mina sengijwayele ukuthi ngivuka ngemandla ngidedetile wathi nanoma uNkulunkulu sasukile kuyo seyisuswe esifuthu yathi kawuvuka njengasemihleni bakhanza ukuthi idoro lo bambamba bamkubhemela so ngithi mina yini lele kwenta wesabe wena lele kwenta nje ushaya mfana ngoba bana nokushanga lefito ngasibese seyishanga kancane manje yaphela lithi ke la Jezebel wafuka kwami lo abafuka bikela Jezebel hayi kunenkinga la le ndoda kaNkulunkulu seyimoshile lapha seyibulele abaprofeti babhali uthi ke la verse 2 lo kaJezebel uthi Jezebel wathumela sithunywa akaya kanjokuya yabona sikwabhale njalo komfati abuya kanjokuya kuElijah lo komfati lo wathi manje sithunywa kwathi sithunywa sabo hamba le lithi Jezebel wathumela sithunywa kuElijah wathi shangathi boNkulunkulu bangangibulala ngife uyaweva lamagama la ngiwo lalafika mshaya mthetha Elijah uthi shangathi boNkulunkulu bangangibulala ngife nawuqhubeka ke uthi ngifelani nangabe mina kusasa ngalesikhathi angikakwenzi kuwe lokwende kuba prophet nabaprofeti abang400 lobabulele kwathi nami ngiyafa nangabe wena kusasa ngalesikhathi lesi udabuphila wena hayi nceka kaNkulunkulu hayi zawa zaduma kwangena ini wesaba lithi iBhayibheli Elijah wasaba wena njani Elijah usaba njani Elijah kanti ubuya obulala abaprofeti ubuya kunisa imvula boyimisile phathina ukwesaba thamba Elijah wesaba kwamfikela ini wesaba lithi ke wabalekela kusinzisa impilo yakhe umbuto bekuthi hawo Elijah sona manje kubalekela kusinzisa impilo yakho wena qale nini Elijah kubalekela kusinzisa impilo yakhe ngoba phela nabo prophet babhala entabeni but asikeva ukuthi ukhona la fika kwesaba lapho engabe khuluma abold ale manda onke ukuthi asimbone uNkulunkulu lokhona nalophilayo phakathi kwabo uNkulunkulu benu naNkulunkulu wami umkhondayo but this time around Elijah wena njani yabaleka lithi ke wathi kube efike eBersheba la kaJuda wayishiya lapho incengu yakhe shothi bekathi ngisengiyokufa ndvodza sala kushiya la Bersheba wena ngoba ngivele hayi sengidibala ngilojani ngilofile bazalwane kunebantu lebafika empilweni baba ngilabafile bangakafa ngenxa yani yekwesaba kunebantu ndawo bekusangane yabona ntuli nashaya ntuli nashaya kwendeka ufunga kafa ufa halfway nalaba bazalwane bakwade ukukhuluma shanje ntuli gogo uyakwade lekhuluma ngakho nashanje ntuli kanti abantu basenjala phasi ngasibafile kwakafa labantu bathe ngokwesikhathi sokuyavuma hawu abengakafa abantu sibafile so dino letendakalako lethi bazalwane kunebantu labafa sengathi bafile kanti abantu abakafa yini sizathu kungene ini wesaba
lithi ke yena waqhubekela wahamba luhambo lolwamthatha lilanga lonke aya ekhathi ehlane. This man travels the whole day because he was driven by fear. Lida kuthi uNkulunkulu umendelele, but he was driven by fear. Ngesaba. Ufika ke lehlane lithi wefika wahlala ngaphansi kwesihlahla semthanyeni. Vani ke umuntu ongene kwesaba uthandaza walo kwesaba. Uthi ke wathandaza ukuthi asale afela khona lapho. Why ufuna ukuthandaza ufuna kufela lapho kanzi inzima yakho uNkulunkulu akubeke yokunini noma akunike yona ayikapheli. Wena ungene kwesaba nje wakhohlwa kupita uNkulunkulu. Wase sokuthona hayi ngoba sengiphasi kwesihlahla semthanyeni usala ngifana enuzuthandaza nje ukuthandaza. Ukanga ukuthandaza uthi Nkosi ngithatha. Angisakoni kodwa labantwana. Nalo mfati yangihlupha. Sala umthatha Nkosi angihamba vele kushaya yonke lento. Bazala kwesaba kuyakwenda ukuthandaza ukuthi Nkosi ngithatha. Angisafuni ukuphila la. Yizizathu yesaba. Ubathe ukukala ikusasa awulibona ubona ngathi kubunyama. Kanti iBhayibheli lithi ngale sikhathi sekwamnyama. Siyasebenza. Yabona nje la sekuloku safanele kakhulu. I've been there bazala nayimo. Ngingakahlala bazala ngasebenza nginemfana. Lo msoba wemfundisi bake bashintsha. Lesikhumba sashintsha. I was stressed. Because letinye into ngangakathi khona. Ngoba letinye into kuyakusita ukuthi ungabi stressed ngabe usomali ba. So ngidlulile kulesigaba leso sokuthi Nkosi ayizala ukuthatha. Ngisaphilelani but umuntu othi okay unakuthatha wena Shongwe. But awusala nabantu abantwana nokuthi wena ufuna ukuhamba nje. Umthandazo Elijah ukuthi Nkosi zala ukuthatha awungathi bamsephelele just because uvele live la Jezebel. Nana hayi usuvela from here. But a servant, just a servant, a messenger. Satana to a messenger bazalwa. Lamakaya to a messenger. Let me say a message. That nyeme uletha kusaba nelivana. Una messenger a peace. Aletha kusaba makahlo. Utsawukho. Akhuluma kakhulu kwabantu kwamessage. Kufanele ushaya legamanyela lencane nje kuthi hawu ngiyabuzakho. Wabe ukushila asale kudusi sale kudusi lisuke thulile noma ukhuluma nje just a short message to your life because Sathane uyathi bazalwane ukuthi thina baNkulunkulu afuneka akhulume amagama lamaningi because utagcina umbamba so Sathane ufika akhulume nje just brief ngisho interview akutshela nje uzawo lapho ngentulwane lapho wena uzawuphumelela usunani nediploma nabona degrees lapho labanye banako PhD wena ucabanga ukhona wena ukushila kanjalo futhi usala ushada uvalo usaba noma sebakubita awuthathathela ubanga awusaba kufanele ukuthi kwendele yini sizathu ufike kwahlanyela nje inhlavu yesaba uthini ke uNkulunkulu yena emva kokuthi kube nekwesaba ngoba uNkulunkulu bese uyakhuluma hallelujah Tell us in 1 Peter chapter 3 verse 14 angevali ngoba ilabafena kabusha hallelujah lelo mfundisi nabantu zawanyana benile funzele manje so shona imali Nkosi yami ngemuva 1 Peter 3 verse 14 Jesus Petro wecala chapter 3 verse 14 Kepha nangabe nihlushwa ngenxa yokwenta lokulungile nibusisiwe yes ningesabi umuntu ningakhathateki yes nangabe nenda kunjani lokulungile ningesabi bani umuntu futhi ningenjani ningabi labakhathathekayo so wena nangabe wena lokulungile yini lekwenda ukhathatheke pho khathathwa yini uthi ke Peter nangabe senalo kulungile bazalwane ubeke umuntu lesimela njani lesimesabako noma akuthamba kankondlo uvumane uthamba kuthiwa lo luphumene sifuna sivuthe emantini
wena kwakho kwenta ini lokulungile lokho ngiko lokukuvikela njengemfana kaNkulunkulu uthi ke ungesabi umuntu ngoba uNkulunkulu unjani unathi ngabi lokwesaba qhubeka bakumfundzele 1 Timothy from verse 1 to verse 7 sesikhulele isithi kenyalo bazalwane ngoba sikade sikhuluma ngokwesaba nyalo sesikhuluma lokwesaba ukukhipha njani. Hallelujah. Once you have these verses futhi bilakho service God ngathi ukuthi nje ngithanda bese uyakutshela ukuthi uthithe uNkulunkulu asena lokulungile thina senjani asesaba. 2 Peter make chapter 1 verse 2 Timothy chapter 1 verse 7. For the Spirit of God. Timothy 1. Yes. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Jesus. Oh yes. Ngoba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. Kodwa wasipha umoya wamandla. Yes. Neweluthando. Yes. Newekutekunda. Yes. Ngicela lapho mama. Yes. Bazalwane uNkulunkulu usiphile umoya. Hayi wekwesaba ngithi. Yeah. But umoya wena njani? Wekuba self discipline. Asikanikwa umoya wekwesaba bazalwane. Yiko ke ngale ngithi noma kusaba khona but thina uNkulunkulu umoya lasinike wona wani wekungesaba. So whatsoever situation obhekana naso empilweni yakho remember ukuthi uthi 2 Timothy 1:7 uNkulunkulu usinike umoya wemandla hayi umoya wani wekwesaba. So noma ngabe evela ukuthi kwesaba kufuna ukuattack akutshela ukuthi hey uNkulunkulu usinike umoya wani wemandla hayi umoya wani wekwesaba. So ungaku embrace kwesaba ngoba embrace akusaba kakulimala without destroy impilo yakho yonke because Elijah wa embrace and wamlimala wathi khanza gijimile impilo yakho yonke. Yebo ke uNkulunkulu akabonga ngoba wasuthumela indlozi yakhe ukuthi hey thoughts it's not time ukuthandaza uyithandazako le fuka uhle ngoba ngapho njani useluze wathi futhi akusiwe umprofeti losele nabaprofeti bamne bafihlile wena usuthandaza nje webugwala la ngoba kunebantu abathandaza umthandazo webugwala bathandaza umthandazo webugwala umsebenzi usenjani usekhona. Isaiah 35 verse 14 man. Isaiah 34 verse 5 verse 4 35 verse 4. Isaiah 35 yes. verse 4. Yes. Khulumani kulabanenhlitiyo letesabako nithi. Cinani ningesabi. Khulumani kulabanenhlitiyo linjani letesabako ukuthi cinani ningesabi. Hallelujah. Ngoba qhubeka mama. uNkulunkulu wenu uyeda. Yes. Uyawufika nekuphinzisela nekujezisa kwakhe. Yes. Utawufika atenisinzisa. uNkulunkulu wena njani uyena angizokuthi wena uNkulunkulu unjani ukhona. Uyasenda njani uyasisinzisa. Wethu ukuthi senda njani sicine. Ngisinangabe ngone inhlitiyo lebuthakathaka. Lengabe sithana sinkonkothela nje kuba lula lokusheshe ushayeke. But iBhayibheli lithi cina. Lithi njani? Cina. Ucina njani ke? Sila. Cina. La sicina khona bazalwane. Nala emadolweni. Hallelujah. Siyacina. Umfundisi wethu umsebenzi omkhulu bazalwane. Uyaziba. Bashi dabewa nje lapha eceleni. Ngeke ke ucine nawe lapha ukukhibilisha lapalisha onke lamalanga. Angithi. Every day zila hayi mina ngikhona. Lokusaba kuthi nakufika kutakhanza ungakacini. Nginamba kacini kushaya. Ngoba ngesike kutakushaya ngoba awukeli njani wena awukacini. Umthandazo uhamba nelive. Live lihamba next. So le pinto leti bazalwane kufuna ukuthi ibe umngani wakho. Asikacini nje ngoba sicinile but uNkulunkulu uyasisita. But ekusisitheni kwakhe uNkulunkulu nathi siyakunika isikhathi sekuthi senze njani, senze lokhu lasinike kona ukuthi asikwende njani, asikwende. Na ukuthubekela khona lapho nje kazama ngwehlele nje la.
u40 verse 31 makhona uthini la. No 31 yedwa nje makufunzele. Isaiah 40 verse 31. Yes. Kodwa labo labathembele kusimakade Yes. bathola emandla lamasha. Bayawuphuphuka ngemaphiko njengetinsweni. Yes. Bayawugijima bangathini. Yes. Bayawuhamba bangaphelelwa ngemandla. Ngosiyami. Never enangabe uthembele kusimakade. Kunezinto bese sokuthi sombathiswa tona nje. Noma ngabe bekuthi kona kwenda nje, but uthi yena no. Mina ngikwenda njani? Ngiyakhona ukuthi kubaba. Uthi lamandla aba renewed ngoba kukhona ukuthi ekuhambeni lamandla ahambe ngathi enda njani ayaphela. Kepha uthi yena mina I renewed the strength. Uthi ke they will soar with wings like an eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Lo shostonge letinto noma ngabe kona bese kuthi sesifika la bathi uNkulunkulu afika kuphakamisa. Hallelujah. Nakuthi kona siyawa la athi uNkulunkulu uphakama. Because when njalo ngisethemba lakho wabhekisa kuye, wathemba kuNkulunkulu. Kwesaba bekwena njani kuyahlela. Because kwesaba kuphesha kancane kubuka wena ukuthi baba uresponda njani. Ngoba kwesaba ngithi lesivela unyaka. Kona kufika nqoqothe nje ukuthi bese kubhekane but wawuvula lo mnyama angisathi isivinini lokushaya ongena la ngekathi kuwo. Ngoba ubona ukuthi ngangena nje phakama kohayibana phesha. Uba inkinga nje umuntu lo mntu uvuka savuka ngisho esibhedlela. Because ikuthithe namnconcotha lokwesaba wavula umnyama. Wasebeyangena. Wayidestroya impilo yomuntu. Bazalwane bantu labanengi namuhla leba commit suicide. Kwesaba kufike kwantsontotha. Kwathi namnconcotha lokwesaba bakuvulela umnyango kwangena kwaba destroy. And namhla bafile labantu because they didn't take courage ba uNkulunkulu umnikati wempilo. Bona nje benenjani bembethe ini lokwesaba. Uthi ke Isaiah 41 verse 10 qhubeka manje siyasebenza manje 17. Isaiah 41 verse 10. Hallelujah. Ngakho ke ungesabi. Ngobe mina nginawe. Yena bakithi. Ungajabi. Ngobe mina nginguNkulunkulu wakho. Yes. Ngitakuqinisa ngikusinde. Yes. Ngiyakubamba ngesandla sami sekudla lesilungile. Kusho mina entazalwane. Akusho mina kusho beBhayibheli. Akusini lo sho. Kusho uNkulunkulu solo siphepha ini umoya wokwesaba. Because lo moya wokwesaba uNkulunkulu ngishito ngathi ukhutha kangaka nje because uyazi ukuthi ufike wendele empilweni yemzalwane. Solo sikhutha wona ukuthi asuwesaba ngoba uthi uNkulunkulu akaZayo 41 verse 10. Uthi so do not fear for I am with you. Uthi do not be discouraged or dismayed for I am your God. I will strengthen you and I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Not just righteous hand, but with my righteous right hand. Look, shokuthi uyabona nakuphethe ngesekudla. Shokuthi so special. Ngoba nawe special sathana uphathana ngalesi ncele kuzo kodwa nzaba nawe angithi. Because ngaletha kwesaba ufuna ukuhliphila. Ufuna ukudestroy. Ngiko Jesu uthi mina ngiteba ukuthi babe nephila babe nako ukucicile. But sathane ude uthi bantu ababulale. Athe ngatheza kubabulala abadestroy. Ngosathana kanenzaba nemuntu. Ngiko letha kusaba destroy labanene. Uthi umuntu usende indwa hawu ngabe ngisaphilelana ngcono ngife. Because sekwendeke ini ungene kwesaba. Uthi ke uNkulunkulu hayi mina ngakubamba ngesandla sami sangasekudla. Ungesabi ngiyawudondoba nawe. Ngiyawuhamba nawe. Asiqhubeke maka Hebrews 11 verse 1. Now faith. Hebrews 11 verse 1 bazalwane. Hebrews chapter 11 verse 1. Yes. Sihloko sithi ukukholwa. Manje verse 1 na. Ukukholwa ukuqiniseka ngetintfo lesethembele kuto. Ukweneliseka ngetintfo lesingakatiboni. Yes. So ukholwa drives away fear.
kuze ukhone ukuphila kahle thatha ukukholwa nawubamba ukukholwa kuxosha kwesaba ngoba nawungenako ukukholwa unekwesaba letinto tende nje it's either unekholwa noma unani nefear. So uthi ke lo ukholwa ngiko lokusandla sekuthatha into kubaba enkulunkulu lokusho ukuthi wena nangabe lokholwa ude unani unekwesaba lokusho ukuthi ke ngalo kwesaba kude lo takumukele lengwanithi nangabe ningenako ukukholwa khohlwana there's nothing you will receive from God because yena usebenza ngani ngekuthi wena njani wena ube kulokholwa. Amen. So ukukholwa bazalwane asembatheni God because would drive away fear. Hallelujah. Now from the John 14 verse 1. Would you do not let your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Kusho Jesu. Uthi ningavumi inhliziyo zenu tende njani tikhathateke. Because we are tikhathateka kutanani nekwesaba. So aningabi bantu abatawukhathateka ngenxa yekusaba lokungena empilweni tenu. Uthi ke kholwani kubaba ngikholwa nakini mina ngingjesu ngoba uthi the why ngikholwa kimi uthi mina ngisaba lekuyababa uthi mina futhi ngiyindlela ngisaba phela iphindze kube yini ngiyindlela uphinde athi mina ngingimelusi lolungile. Hallelujah. So ngiko ke athi kholwani kubaba nakini cause lokukholwa ngiko lokunjani lokuyindlela. Hallelujah. Nakakhuluma naJoshua Fati emva ukuthi Joshua Fati athathe ematomu kuMoses safile Moses uthi uNkulunkulu kuJoshua Fati 1 noma kuJoshua 1 verse 9 uthi ye Joshua wena qina awufunzele manje qina ube nani esithi lisho ukuthi ungabi kulota wesaba ngoba nawubhekene noma kuhola lama-Israyeli kukhona into lotawubhekana nato letitawufuna kuletha kusaba la kuwe but lokutakusita wena Joshua ukuthi wente njani uqine ube nesibindi. Hallelujah. And lokuqina nakwana nesibindi drives away fear. So abeyathi ngithini uNkulunkulu kuJoshua abeyathi wena drives away fear ngekuthi uqine ube nesibindi. So ufikile mama. Amen. Funzele mama. Joshua chapter 1 verse 9. Yes. Angakuyali. Qina ube nesibindi. Ungethuki. Futhi ungaphelelwa ngemandla. Futhi. Ngoba simakade uNkulunkulu wakho. Yes. Uyakuba nawe noma ngukuphi lapho uya khona. Nkosi yami. Bazalwane. Nako uNkulunkulu akubheke kithi. Kuthiwa asiqineni sibe nesibindi. Sinesaba. Ngoba kusaba kuletha ukhathatheka kuletha yonke into lenyakanyaka empilweni yawo wonke ini umzalwane. Hallelujah. Okay, ngicela ugcume ke maka umfunzele ma Proverbs daka 3 umfunzele verse 5 na verse 6 wakhona. Daka chapter 3 verse 5 to verse 6. Themba simakade ngayo yonke inhlitiyo yakho. Themba simakade ngayo ini yonke inhlitiyo yakho. Ungeyami ekwatini kwakho. Ungacabanga ukuthi uyati ngoba kukhona abantu abacabanga ukuthi kanjani bona bayati. But kuthiwa la asuncika ekwatini kwakho. Matise kuko konke lokwendako. uNkulunkulu asimathiseni bazalwane in everything we do. Yena uyakucondzisa indlela takho. Because indlela tithi kuba makwegwanyana bazalwane. So kuyendeka le ndlela ube nayo but ukhambe usayikaconzi le ndlela. But nasumathisile uNkulunkulu utawenda isiqiniseko sokuthi le ndlela yenta njani iyaconza. Ngoba wena utayithatha bese yaphambuka. But nawumathisile yena itawenda njani itawuconza. Ngoba yaphambuka sengena kwesaba la. And kwesaba kwenda njani kuyakudestroy. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngokuthi wethembekile. uNkulunkulu wekuthula, uNkulunkulu wemandla. Ngisengigcina nje ngicela ugcine amavesi ami la yithusi emange Nkosi yami manje sponsor. Colossians 3 umfundzele verse 15 daso sophinde ngiyela lapha ku 2 Thessalonica 3 verse 16 nakhona. Ngala verse 15 no verse 3 base Kolose
bese umfundzela baseThessalonika besibili sahluko sesithathu iverse la 16. Qala ngalo Colossians 3 verse 15 man. The peace of God. Kuba seKolose 3 verse 15. Uthula kwaKristu. Yes. Lenapitelwa kuwo emtimbeni munye. Yes. Akubuse etinhlitweni tenu. Futhi letayelo kubona. Hallelujah. So bazalwane, uthula kwaKristu akube kulokona njani? Lokubusako kithi. And nakubusa, sure. Fear will not come around. It will be driven away from you. Hallelujah. Because unani unethula kwaNkulunkulu. Shayile ke lokho nje solo kufakaza into yinye no 2 Thessalonica 3 verse 16 la. Base Thessalonica besibili sahluko 3 verse 16. Jesus. Shangathi inkosi lengumthombo wokuthula. Inganinika ukuthula ngaso sonke isikhathi ngetindlela zonke. Inkosi ayibe nani nonke.